Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal,
Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba, nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga, probinsya ni Nalbay. Siyudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga tabi, manay. Ma'am Gina, kay Papa Dan, kay Boss Tope,
sa mga atab pong nakatutok sa tuya ngunyan. Ohayo gozaimasu. Diyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenas dias, mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyan pong aldaw kita ni Nuebes na Thursday. Petsa 28 na kita kang bulan na Hunyo taon 2025. Sabayan po nindon sa indong lingkod sarong oras may kabanga kita. Mag-oristoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod, apwera yan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, June 26. Maligayang happy birthday. Happy na! Birthday pa! Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, sa inyo yan may piyestahan tabi, Bostopi. Dahil nang ganindo paglingawan sa kuyang perming tugon ha, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi, Ma'am Jing Arevalo, kimaingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay. Specialmente po dyan sa Banwaan kang Malinaw si Dr. Floro Liangco. Binawian na po kan sa iyang hiram na buhay. Condolence po sa pamilya Liangco. Dyan po sa Banwaan kang Malinaw. Siyempre po, duman sa may mga kasakitan, parahay na tabi ka mo, magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Siya man sana po nakakaaram kayang. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo po kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa sinmaging sa saymo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasala. Tao lang po kami, Lord, marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, na check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga-Reparo. Live na live sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran niya ni GM Maestro Nila Tuon, kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit. And bawal po at may stress sa mga panahon pong ene. Advance happy birthday day kay Flor Blanquisco. Sabi ni Papa Dan, good morning tabi Ma'am Edna Barquilla Saba. Sa piyesta sa Tuliw Daa. Madyan kita kay Ate Arlene dyan sa hardware niya. Sabi ni Bustupi.
Ma'am Lourdes Ligalario, good morning. Ay, Ligalario. Lumagi. Iba man na Lourdes ito. Nainaga. Pa-shoutout Databi, Bicolandia from Quezon City. Kumusta man Databi sa mga taga-Labnig? Malinaw, Albay. Kumusta? Oy, mga tugang, saro sa mga padaba kan mga taga Malinaw, si Dr. Floro Liangco, siya po binawian na kan sayang hiram na buhay. Si Doc Liangco bagay-gwayang ki hospital dyan sa Malinaw. Dahil ko malingawan iyan na doktor na yan ta, maurag iya. Gabos na mga taga Malinaw kaiyan, aram ang bansag. Halimbawa, sa mga kaskiyo, ang bansag niya nindo, lamo tao. Si Doc Liangco di. Tapos siya man tabi ang nagtataonin magayon na kulor dyan sa Banwaan kang Malinaw pag magpapasko. Kada Pasko baga, supig papasyaran dyan sa Malinaw na kada taon iba-iba ang apod kini ang apod kayam iba-iba ang tema kang sa iyang Christmas decor kada taon. So kadakol tabing mga nagpaparasyar dyan. So yan po si Dr. Liangco. Di paaram na pahingalo na si Dr. Liangco. Condolence na lang tabi sa bilog na pamilya. Matibay na doktor. Pag ako ngani keto iatake kan sa kuyang namamati, madyan sa nako ki Doc Liangco. Ano nga yan, nahulbot na? Sabi sa ko ni doktor. Ako di makahulbot na makulog. Manangayata, ako ngayon mahulbot sa imo. Madali yun sana, injeksyonan sana ako ni Doc Liangco. Remati na. Yo. Dahil malilingawan ang kontribusyon ni Dr. Liangco o dyan po sa Banwaan kang Malinaw. Yo. Condolence po sa pamilya. Ninong mo si Doc Liangco, Ma'am Lourdes Lumagi. Sige. Ninong mian sa kasal. Dahil pa po akong aram ta kasubanggi pa lang tabi na araman ta na nagpaaram na sa ibabaw kang kinaban si Dr. Floro Liangco. Yeah. Men Cooper, good morning. Kay Madam Maylin, good morning. Maria Elena Yamamoto, ohayo gozaimasu. Sige, condolence po sa bilog na pamilya Liangco. Dayan malilingawan kan mga taga Malinaw na kada pagpasko magayunon ang Christmas decor dyan ni Doc Liangco dyan sa hospital niya, no? Talagang pigpapasyaranan ka ito, bata daing bayad, libre. Libre sa publiko. With matching music pa yan, mga Christmas song. Di ba? Paparasyaran na yan dyan kang inot maski mga taga Baku, First District, mga taga Albay. Kabot nga ni sa mga taga Sorsogon and Kamsur. Yan ang saro sa mga kontribusyon na day malilingawan kay Dr. Floro Liangco. Yeah? Okay? Ano pa ang sa tuyang mga reparo ngunyan o ngunyan na aldaw mantabi ni Nueves ngunyan so second wave kang pagtaas presyo kan mga produktong petrolyo. Ngunyan na si Mana 2 beses kang Martes tapos ngunyan 2 beses. May pigbabantayan na low pressure area ang Pag-asa and ang sabi nagina ining tropical depression. So aramon tatatod mga tugang Ma'am Letyap Aguirre ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Yo. Blessing and turnover ceremony kang 25 rescue vehicle ginibo po dyan sa Tabaco City. Kasud matabi yan Honorable Vice Mayor
Abe Cargulyo. Kuya man na idol. Sabi ko na nga ni Kasubago, si Dr. Floro Liangco dyan sa Malinaw, na maaram na po. Higit i-anunsarta na sana kung anon mga schedule kung saan ibuburol. Kasubang kita lang naraman po yan. Gerbien Bolaños Borillo, by Idol, good morning! So, plano databing pagbuktak ning National University sa syudad kang Legazpi, madara databi nin oportunidad sa lado nin edukasyon. Ay, so paborito tang hurarampangan sa lamisa, ang presyo po kang sardinas. Warang pagtaas sigon yan sa DTI. Patayo na sa napermi ang nababakal tang isira. So patal na sira. Kaya tatapatal na sira. Luminaog sa lata. Ay sing sira. Maglaog sa lata. Kaya databi kipaglangkaw ang presyo kan sardinas. Sabi kan DTI. Paborito meaning isira. Ayan tabi mga tugang mga kabayanan sa tuyang mga reriparohon ngunya na aga Webes. Digdi po sa lawag sa tuyang programa. Alas 7:20 ang sa tuyang Philippine Standard Time. Aramon ta na tabi muna magiging kamugdakan kan sa tuyang panahon. Kuwanta mo ng linya kang Pag-asa. Good morning, Tabi Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, June 26, 2025. Yung binabantayan nating bagyo sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility ay huling namataan sa layong 1,045 kilometers west ng extreme northern Luzon. Wala naman itong direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa. Pero sa ngayon, meron pa rin naman tayong southwest monsoon or hanging habagat na umiiral dito sa western section ng Central Luzon at Southern Luzon. Samantala, meron pa rin naman tayong intertropical convergence zone ngayon. Kung makikita natin yung kumpul ng kaulapan dito sa ating satellite imagery, ay magdadala ito ng mga pag-ulan lalo na dito sa eastern section ng Mindanao. Para naman sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, asahan natin magiging maaliwalas naman ang ating panahon, pero asahan din natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon. Mataas ang tsansa ng mga pag-ulan dulot ng southwest monsoon pagdating sa hapon at sa gabi dulot dito sa may Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. Para naman sa nalalabing bahagi ng Luzon kasama na ang Metro Manila, inaasahan din natin magiging maaliwalas naman ang panahon, pero asahan din natin yung mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Kaya ugaliin po natin magdala ng pananggalang sa init at sa mga pag-ulan lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Metro Manila 25 to 32 degrees Celsius, Lawag 25 to 32 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin ng 24 to 35 degrees Celsius, Baguio 17 to 24 degrees Celsius. For Tagaytay, 23 to 30 degrees Celsius at Legazpi, 25 to 33 degrees Celsius. Dulot ng southwest monsoon, inaasahan natin makakaranas ng maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Kalayaan Islands. Asahan din natin yung mga kalat-kalat na pag-ulan dulot naman ng intertropical convergence zone dito sa may Surigao del Sur, Surigao del Norte, Davao Occidental, Davao Oriental at Davao de Oro. Pero para naman dito sa nalalabing bahagi ng Palawan, nalalabing bahagi ng Mindanao at kabuuan ng Visayas, asahan naman natin magiging maaliwalas ang ating panahon, pero asahan din natin yung mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Calayan Islands at Puerto Princesa, 24 to 32 degrees Celsius, Iloilo, 24 to 33 degrees Celsius. Para dito sa Cebu at Tacloban, 25 to 32 degrees Celsius, Zamboanga, 24 to 33 degrees Celsius, Cagayan de Oro, 22 to 31 degrees Celsius, at Davao, 25 to 32 degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa.
Ang sunrise mamaya ay 5:29 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:29 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Ayan po mga tugang, mga kabayan ng satuyang magiging kamugtakan kang panahon. So, habagat pamanggirari tabi manay. May experience kitan mga paguran paghapon sa kabanggidaan. Kaya kailan kang habagat o bagyo harayo man. Kaya saro pa yan sa mga dapat paghandaan tangon niya na mga sunod na bulan, tag-urana na baga kita. May mga posibleng lumaog na bagyo. Kaya pa siguro na kita maghanda dahil magkimaraot sa paghanda baga tabi manay. Diyan sa Coron Resto Bar, Pertija. Oy, pertihon daw magtambay dyan sa Coron Resto Bar, dyan sa Tiwi. Kung mapasiring ka mo dyan, pasyar ka mo dyan kay Manay, tapos kay Manoy na Unan. Pasyaраnin doon na Coron Resto Bar, Puerte. Maray ang ambiance, maray ang pagkao, halong maray ang inomon. Perte na so inomon, perte pa so ambiance, remate na. Diyan na sa Tiwi. Perte yun dyan. Masarot, tama pa share daw gerari ako dyan. Mga tugang, alas 7:26 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tayo muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Ay, salamat po sa MBY. MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Napon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali unsa na yan makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi, Kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan, ha? Kay Madam Maylin tabi, salamat. Ingat tabi, pirmi, ha? Siyempre mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Burse kang syudad din Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilong, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Kasabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet na makukuha dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa Lotto, ha? Bako sa waiting. Anak ng waiting. Siyempre, katuwang tama ng Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw Albay. Kung kay puan po nindonin mga ironwork, sliding door, sliding window, roll-up door. Apoda nindo si Sir Robin Cantillo sa sayang CP number 0912-295-6339. May gusto ka sa Ayan tabi ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services kanganing maaram na makukuha yan dyan sa ang muya mo
Sound 5, Balading Malinaw Albay. Sa tapat lang po yan kang Malinaw Catholic Cemetery. May gusto ka sa Yan po mga tugang, mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming salamat po. kagustuhan sa imong panambigan. Talagang matapat Alas 7:29 na. Kay Mama Carolio Susan, good morning, watching from Baguio City. Kay Primong Wilson, good morning. na makanta. Nagpapugi si Primo kan sarong aldawa. Gari gusto ko man duman magpatusa. Ihon mo, Patusar man daw ako duman. ibaad na magusto Nganing mogman naman si Chairman Jodelyn Calyo. mong panambigan. Yo. Talagang matapat ka, matapat. Alas 7:29 na mga tugang, mga kabayan ng sa tuyang Philippines Standard Time. Day po mag-arali ha. May naipit lang kita tabing commercial. Mabalik po ang programa. Kalipas lang po kay ni... Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba, nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Indang pag-adal, kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school, sa indang basic literacy, asin numeracy skills, kaiba na ang follow-up sa indang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay, asin lisensyadong mga maestra, asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City, Iguaman sindang branch sa TV na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Abay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo,
kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na po kita mga tugang sa programa alas 7:34 na sa tuyang Philippine Standard Time. Sismati Malagueño, good morning kay Ma'am Joy Cargullo. Alas 7:34 mga tugang ang oras na yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory. Makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano? Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap tabi, kidorm, boarding house. Dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Sirigman mga tugang ang oras ni andaraman po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Bursi kang syudad ni Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilog, ABC President Capart Abila kang Malinaw, sabay tama dyan ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Sound 5 Balading Malinaw Alba. Oy! Mga tugag, balik po sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Ngunyang pong aldaw kita nin Huwebes, June 26, 2025. Happy birthday po sa may mga may kumpleanyo ngunya. Ma'am Edna Barquilla Saba, si Sian may birthday ngunya. Si Sian may birthday ngunya. Garing lampas na. Sige po, doro diretso na kita. Sinripa, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 7:36 tabi naan sa tuyang Philippine Standard Time. Congratulations po pala sa mga naggraduar kang petsa 24 tapos kasudma dyan sa Bicol University, Legazpi City. Yo, kadakol so mga naggraduar, igwang magna cum laude, may cum laude. Kang kapanahonan mi, bihira mi yan magkadarangog na mga cum laude yan na di. Ako kay tanudo kay to dahil lamang ako kay to naon ambita. Paano nga dahil ka man naon ambitan dahil ka man nagraduar? Repeater ka baga nga. Repeater ka ba kung iya tabi Ma'am Edna? Repeater ka baga nga. Kaysi nga yang bako miman nga ni ngay kakabats. Ano na nga nitong bats din daw? Hiling na ninda yan. O di congratulations tabi naman sa mga nagraduar, kasubanggi, dyan sa Bicol University. Surunodan na iyan so sa Tabaco Campus, dyan sa Pulangi, sayin pa so may mga biyo. O surunodan na tabi yan, Chairman. Yo. So mga colleges hanggang July may mga graduation pa sinda. Bata abang naghaloy sigang barakalkan mga barakalon. Tahuni man na Iran saka Iraq. Iran saka Israel sige pan pasaway. Marita may ceasefire mo na ta ang sabi so sa tuyang gobyerno sa gobyerno kang Pilipinas, Chairman, mapadaraman da duman ki tropa duman sa Iran saka sa Israel. Ang ipapadara da duman kang gobyerno kang Pilipinas so mga miyembro kang tupad.
Bala ka mo. Kung nakalista ka mo sa tupa, duman ka mo pa ay hindi ka ngaya. Shout out databi sa kalbo dyan na mga taga Malolos. Maurag si Primong Wilson. Nagpagunting. Ano man yan pagunting mo pa? Ito pala, Subarabas. Iyo. Sige. Ngunya na webis tabi. So second wave ngunya na pagtaas kang mga produktong petrolyo. Dayman nga bigla unta. Ngunya na simana 2 beses. O di dati baga. Kada simana sana naglalangkaw, nagbababa. Ngunyan. Ngani nga dayman makulugan na maray si Manay Edna Barquilla Saba yung masanan medyo mayaman dyan na perming nakakutsi. Ngani nga dayman niya makulugan na maray. Di mo unta ngayang 2 pago. Pero ang total iyo man lalay. Dahil taram kung sa next week tabi mga tugang igwa pakipaglangkaw o pagbaba. Di kung halimbawa ang gasolina ngunyan o kaya ang krudo sobra na naman 60 pesos ang per liter. Kang inot baga nagabot baga nga niya na si tinta nagutsinta bako. Kaya maray ngunyan tabi magralakaw na sa nakita. Dahil na kita magparagaramit kibihikulo. Dahil kaya ni mag-alay lakad na sana. Kudi pag naglakaw ka man lang Isus Maria Josep. Mainiton ang kinaban. Maski nga ni baga malumlom tapos mauran-uran. Ibahon ang alingahot. Ako nga ni para nagkarigos ako pagluwas ko sa karigusan, iinang-hinang na naman ako. Ang gigibo ko, mabalik na naman ako. Madugdog na naman ako. Pagluwas ko na naman, iinita na naman ako. Maray ka ni dahil na magluwas duma. Di ba? Nga daw yan na di. Gari haraniho na tabi ang langit sa tuya. Gari dahil na lamang ki nagsasagpong kang suinit baga. Pinurutol na baga sa mga kahoy ta. Gineribo ng tinampo, winay dining. Winarara na sa mga kahoy sa gilid kang tinampo. So iba tinurugdo ka na ki-building. Dahil na ki kahoy lamang na ma-absorb ko ta kang init. Tapos mataw man sa tuya kipris kong paros. Para na. Kaya grabe ang alingahot. Sabayan pa kang aliko pag nagba-brown out. Isus Maria Josep. Dahil ka kayan ma-high blood. Tapos kamahal pa kang barakalon. Mahal so isira, mahal so karne. Dahil ka nga ni kan magkaurutyan. Pag-parisip-isipon mo. Gutom ka. Ang gulay-gulayo na hagad ta pa. Ang nyog, inay ko po sa nyog. 40 pesos ng pinakabarato. Pag kinudkod mo patabi, Ma'am Joy Cargulyo sa nyog, so sa 40 pesos, dahil nga ni nakakapanatok. Yugon mo yan, tamaray nga ni, taso sardinas databi, dahil naglangkaw so presyo kan sardinas. Taang sabi, may proposal ko ta sa mga paragibunin sardinas na malangkaw man sindakan sa indang produkto. Ngunyan, day mo na pigtugutan, ay day mo na nagdigdiretso. Day mo na nagdiretso sa mga para sardinas na maglangkaw sindata. Ilinga na ang sitwasyon. Kaya, so, proposal ninda na dapat
ang presyo ko niyan kan mga sardinas 21 baga. So ang proposal ninda imbis 21 magiging ng 24 pesos. May umintong pira, may umintong 3 pesos kada lata. Maray nga ni tabi mga tugang, taday mo na linawos. Binawi mo na kang grupo kan mga para sardina, suhirit nindang pagtaas presyo kan sa indang produkto. Sabi yan mga tugang kang Department of Trade and Industry na sumangakan Sardines Association of the Philippines. Excuse me po. Nagdesisyon sinda na dain na muna idago sa plano. Napaglangkaw po kang sardinas, tayo na sana baga permi ang nasisikop ta. Iya baga. So patal na sira ngaya. Bakal daw ngaya duman na patal na sira. Ito palang sardinas nga tatapatal na isi ngaya ang sira maglaog sa lata. Ano pod mo kan di patal. Diyo. O di ba tayo sana na permitang naurabot bagata, pobre. Dahil man kita nagkakaon kan sa mga pang sosyal. Sardinas permi, sardinas pagkaaga, sardinas pagkaudto, sardinas pa pagkabanggi. Iling mo na yan. Dahil mo natabi na paglangkaw kan nasambit ng grupo. So proposal ko ta ninda na gibuho naman na 24 ang kada lata kang sardinas. Dati 21. Kaya ngunyan mantinido na 21 pesos ang presyo tabi kang sardinas. Sabi yan kang Department of Trade and Industry. Ano pa ngayaan mga posibleng maralangkaw dahil nga naglangkaw man sa mga produktong petrolyo? Simple man sana. Gapos iyan maralangkaw man. Sabi nga ni kang so nagkakari-kari baga dyan, so nagtitinda ki mga luto na, gulay, isira, so mga karihan baga. Ang atadong nyan kan so panira baga na salit na platito, dati 50 pesos, so karni baga na, kung halimbawa, minudo, paingurag sa nailag na mga patatas, patatas, carrots, ang pidasong karni, mga 2-3 sana. 50 pesos san. Ngunya, naglangkaw na 60 pesos na. 60 pesos na. Tamahalo na ang karne. Ngunya, ngayon ito, naglangkaw ka mo. Dati baga ngayon, 50 man sa nangyayani. Naglangkaw ngayon, paano ngayon so mga gasolina tapos krudo? Ano man so, apod kayo ni, medyo pilosopo man so nagkakao, nag-order. Nga ta ngayon, piglagan nga nindo yung isira, nindo ki krudo ngayon tapos gasolina. Marios eh. Unipan matindi. Kung makakan ka mo sa mga fast food chain, guro ano ang maluto? So, napapatos-patos na baga. Dyan sa paboritong dumana ni Chairman, aram nindo kung guro ano sumaluto? 30 pesos. Halos kabangang kilo ng bugas. Sus Maria Usip. Dati 10 pesos na iyan. Ngunyan hilinga na po nindo. Katumbas na kikabangang kilong bugas ang sarong maluto. Kung mabakal ka, ipabakali daw nga ako dyan na maluto. Kung ano nga yan? So iba nga ni 33 na 34, 35. Ay inay. Kaso may mga unli rice dyan na negosyo.
gariday na ini magkakatukan kung arog na kinan parahita. Yugod man kung only rice, banatang gaki mga makinaunon, mga 5 na sa ng bisis luwag sa imo. Ula so sabaw. Ha? Oh, ano nang nangyayari sa satuya? Tapos sa sweldo tayo manggiraray. Pag dai papatikila, dai pakisweldo. Ay mapasay na daw sa nakita. Ano pa hitay ni sa barangay ko ta okay man, kaya lang iyon na nga niya. Pag nag-arani man sa mga parauma ta babaraton. Baraton ang bakal kang paroy. Pag namulino na ipapabakal, bagas na, mahalo na ang bugas. So parauma nga. Ay napahitay ni sa kinaaban na di. Si Say nasa na ngayon minarayaman. Si Say. Kaya nanindo ngayon pagpara kung si Say minarayaman na sana. Minarayaman siyempre sa mga mahabas. Ma'am Gigi Calyo, good morning tabi sa imo. Iyan ang mga pigsasabi ta, mga tugang. Hilingan na po ang nangyayari sa tuya. May ayuda pa lamang? Kang maeleksyon man sana ito, so mga ayuda digdi, ayuda duman. Paka-eleksyon hay na. Bakon nga kita, nga. Name. Yun na supig sasabi ta. Pag may eleksyon, normal yan. Sus Maria kito, bagas digdi, bagas duman, arog kay ni duman. Hindi ko niya na. Bakong tios, punaw, ay napangyari ni. Tapos sa pa, 2 sundo tulong bagyo ang posibleng rumanidatabi sa Bicol Region. Ngunya na taon. Sabi yan mga tugang kang State Weather Bureau na maabot sa 2 hanggang 3 bagyo ang posibleng maglaog o kaya magrani sa Bicol Region o kaya sa silangang bahagi kan sa tuyang nasyon. Sigon yan mga tugang dyan sa katanduan is weather specialist na si June Pantino. Batay po duman sa saindang pagtataya na dai lang basta saro sarong bagyo kundi mga nabako sa ordinaryo ngayang bagyo kundi makusog na bagyo ang posibleng makaapekto sa Bicol. Ini ang dapat pagkarandan tapatabi. Ma'am Gigi Calyo, sabi mga tugang kang nasambit ng opisyal na maabot sa saro 2 na bagyo ang posibleng maglaog sa Philippine Area of Responsibility, magigining super typhoon. Saro o 2 na pag nakalaog sa Philippine Area of Responsibility, posible na tabi maging super typhoon. Ngunya na taon. O kaya ngunyan databing taon, posibleng 19 bagyo ang lumaog sa Philippine Area of Responsibility. Dahil bali ko ta na, maski para lumaog sa Philippine Area of Responsibility, basta dahil tabi man distroso. Dawa papira ko ta na ya, paglaog sa par, paluwas tulo siya. Diyan sana siya sa dagat maglimok-limok. Ang problema, pag diyan siya dyan naglilimok-limok sa dagat, nag-iipon kikusog. O maray kung ang paglaog sa Philippine Area of Responsibility, lumuwas tulos. O dawa papira yan. Ako di, iyan ang problema ta. Saro sundo 2. Ang posible databing maging makusog na bagyo, maging super typhoon. O kaya mga tugang may pagirumdom sa satuya sa publiko na habang dai pa masyadong
nararanasan tayo mga arog kining raot ki panahon, dapat ihanda na ang satuyang mga harong. Iyo, ihanda na ang satuyang mga harong. Arayuso na. Nganing day kita po may maapiktaran na maray kan mga kung ing kaso, banatan kita digdi makusog na mga bagyo asin mga paguran. Ayo. So dapat iguan na po kitang mga paghahanda ngunyan pa sana. Tataguran na baga. Iguan na dapat kita ki mga paghahanda. Nganing day kita masupresa kung ing kaso, sa bagay kita baga kaya mga tugang. Ilingan na po nindo. May napayong baga kita pag nag-urana. Pero kung day pa makin nag-uran, wala pa man, bayay sana. Sige sana. Pero ilingan nindo pag ngaya huya na subagyo. A day before, sige nang purukpukan na kan mga ato. Aron kita kayan eh. Ngunya na dahi pa. Dahi ka lamang kimadangog na nagpupukpuk kang atop kang harong. So pag naghahanda ba? Pero kung may bagyo na ngaya, huya na. Purukpukan na kan mga harong. Dahi mo maraman kung ano nang giribuhon. Aaratugan na kipahingurag. Pukpuk digdi pukpuk duman. Pagharani na. O pagyao na. Pero kung dahi pa, bayay sa na, patagay-tagay sa ng pahit. Diba ka? Taman nga maganda kita dahi pa ba? Pero nailing din dito so, anong bagyo ito so? Kaaging taon. Mga 3 days before so bagyo, grabe na so preparasyon ta. Para aratugan na sa mga sim, sa mga ato, ay ngurago na ta kung magpalayog ka kidron, videohan mo sa mga atop, halos na mga harong digdi sa probinsya kang Albay, puros na igwa kiatog na mga sinakong basod. Kaya palayugan mo kidron. Kaya bagay nga subagyo, duminulag subagyo, dahil ngayon kita maagi sa Albay, Choter Sulyander. Anong bagyo ito? Nakaaging taong. Dahil ngayon kita maagi sa uminagi man pero bako sumakusog. Dahil tuminama sa to sa Albay. Biglang luminiko baga. Pero naka-experience kita ki mga pagyugo-yugo man. Ta nakaprepare ngayon sa probinsya kang Albay. Grabe so atog kan mga ato. Biyo na nga ning magkakaroon pagsuarong ta. Mas magabat na so atog sa atop kaysa sa pundasyon. Ayon makakagaba so mga inaratog sa atop. Diyo. Nahiling siguro kang bagyo tang bagyo bagaya. Nahiling mo na man na nakakikig kaman. Nahiling siguro kang bagyo tang bagyo bagaya sa langit, yaon sa taas. Nahiling siguro ito sa Albay ngayon, dakulon niya ki nakaatog sa mga sim, nakapreparar. Dahil nga kita mahagi dyan, dahil kita kimakukuha dyan. So, arog dapat ko takayan. Dapat po talaga, preparado kita. O kaya, so sa tuyang mga local government units, so mga barangay officials, tayo na dapat kamuki mga plano. Tanganin kung in kaso, mga tugang, igwa man agad kilumaog, may makalusot, tatigbabantayan baga permihan kang pag-asa. Pero pigbabantayan na nga nakakalusot pa. Pag may makalusot, at least preparado kita. Sa mo baga, ako so pig-atog sa ato, mala pagabat ka baga daatabi sa pamilya. No. So, sabi kang yaon sa harong. Gabos ngayang sumanga magabat, iaratog na ngaya dyan sa atop. Ta si chairman pagabat sa pamilya, iyong iinatog na duman sa atop. Epektibo baga.
Epektibo. Yugod mo yan. Ngayon, so mga pagabat sa buhay, o iratog na sa ato, inatog baga so ama. Tapos na subagyo, yaong pa duman so ama. Nga tay, bumaba ka na ngaya tay, tatapos na subagyo. Sabi ka nga ma, yo, tapos na subagyo, nakadapa duman sa bubong. Iyong inatog. Biyo tigdarahan kang aki ikikape. Nga pa, magbaba ka na ngaya ta, tapos na subagyo. Uning nga kape na. Iyo inatog. So aba. Pagkagasabi ka nga, baba na nga dyan pa. Tatapos sa subagyo. Sabi ka nga, salamat nga. Mga pahita di gari. So, dahil man kimaraut na naghanda kita, mas magayon yan na rin. Tangon yan, pigtatamaan, usually pigtatamaan kita, mga bulan kang bermans na rin. Madali na baga. Pagkatapos kang unyo, July na, arimati na yan. Pagkatapos kang Agosto, mahiling tanan naman ka yan, si Jose Marichan. Maluwas na naman si Jose Marichan. Dahil na naman mapapugulaan. Ayun na yan. Napangyari tayo ni sa Pilipinas. Ano? Sige, talos 8 na tabi mga tugang. Sarabay na tabi mo na kitang mamibig kang Horacio Impirata. Nganing mamakarilaman kita. Horacio Impirata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mahiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagpamuntan kalbay, sabayan ta. Hey, hey!
hey, hey Sa tuntagal ba'y progreso ang dara Tunay magtrabaho, ito ang pusong pangmasa Bukas balat sa pagtabang maasahan ta Pagpuswag kanal ba'y tabangan ta Tabangan ta Hey, hey, hey Noel Rosal, Noel Rosal Noel Rosal sana Noel Rosal sana Wala naman iba Noel Rosal, Noel Rosal Noel Rosal sana Noel Rosal sana Pagbangon kanal ba'y sabayan ta Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan Mga programang magagayon talaga Matibay na congressman sa kauswagan Gabos niya gigibon para sa satok Salamat Kong Joey sa pagpadaba Kong Joey Salceda Buon ka ito hanggang unya nagtatabang Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Alas 8:06 na at sa tuyang Philippine Standard Time. Balik na po kita digdi sa programa. Ang programa inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano? Diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidorm, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Siringman mga tugang ang programang inidaraman po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Rener Bursican, Syudad din Tabaco. Cons Irene Morales Pahot. Mayor Shi Capos Bilo kang Malinaw. Sa kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Capos Bilo Lotto Outlet and Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha man dyan sa Zone 5 Balading, Malinaw Albay. Sige po mga tugang, balik po sa indong lingkod Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Kanyang pong aldaw kitanin Uwebes pet sa 20 kang 26 na kang bulan na Hunyo taon 2025. Sundo kita alas 8:30 mga tugang mga kabayan. Kumpiang 8 ang sa tuyang oras. May report mo na kita dyan sa luwas. Nasa linya si Sir Tony. Sir Tony, maray na aga sa imo, please come in. Yes, Mr. Mox, good morning. And good morning man sa tuyong mga parantabay. Nagkita na yan digdi sa Banuan daw sa Syudad kan Tabaco. Ngayon magagigibong tabi, Sir Mox. So, blessing and inauguration kaining bagong legislative building. Aha, dyan sa may hampang kang siga. Roger, tulong pala pag ini. Aha. Tulong pala pag ini na sabi ko na nga ni
matapos ini, pwedeng ganito na inikan sa yung mga initiative specialist, digdi sa Ciudad Can Tabaco. Aha. Anong orasan, Pait? At yan, alas 9, pinagdala ko pa na unang tabi, Sir Mox, ang seremonya. Alat lang, tapigalat-alat ta, mga kaulay ta, si pagtarang kan First District Engineering Office, kan DPWH. Ay, DPWH sa nagtrabaho kaya? Roger to that. Tapigalat-alat to sa natanganing makaulay ta, initialmente makuha ng informasyon, kung pira ang pinagalukan na budget, hindi siya na unang ng proyekto ini, hindi sa Ciudad Can Tabaco. Ano yan, tabi, Sir Tony? Taday pa ko nakapasya. Ano yan? Kompleto na talaga? Roger, ano na tabi, Sir Mox, kuwanta mo na madali lang, kakuwantan linya ni Sir Alan Imperial, kan ang OIC, tagapagtarang na First District Engineering Office. Ano yung tabi, Sir Alan? Alat lang, kami kaulay lang tabi, Sir Mox. Mag-ini na makuwata kung maisiyan na kung pira ng completion kining na unang ng building. Sige. Sir Mox? Ano na natin linya na si Sir Alan Imperial? Aha, sige. Good morning, Sir Mox. Good morning, tabi. Good morning, tabi, Sir Alan. Talaga ha. Kumusta, tabi? Ngunya na pala ng inaugurasyon kang legislative building dyan sa Ciudad Can Tabaco. Ay ma, good morning, ma. Medyo, ayun man biro man ako masugo na siring kanina, mga okasyon na Charlie, ayaon sa equally important na event na ako na tukaron na magbigay siyempre sa bilang sa sarong ordinaryong soldados kaya po ano magsunod kung ano ang sunod. Iyo, tabi. Okay. Sir, ano yan? Kompleto na talaga yan na complete na yan, ano? Yan na legislative building na yan. Actually, yung building na ni siguro yung tulong case, po man tayo na 2020 phase by phase. Yung third phase, muna namin sa may budget na 9 million plus. So 2022 yan nagpuon. So, ngunyan, completed na talaga. Kompleto na. Ngunyan, completed na. Kunain yung mga joining elevator. Garo mapuna ka nag-abot na si Congresswoman. Okay. Sige. Sige, pero tabi. Pagkatapos ito ma-update na siya na kami sa man. Ayo po. Okay. Sige, salamat, tabi, Sir Hate. Taka na pagparistorbohon. Tabag ka busy na, tabi, Sir Tony. So, sitwasyon na sana niya. Update na lang. Sige po. Thank you very much, Sir. Sige, tabi, Sir Alan. Good morning, Gararay. Sige, Sir Ton. Ayan, tabi, medyo at yan, babalikan tayo yan. Tao to kaya kinakaipuhan sa duman sa laog. Naamo sa interview ko sa naman. At least malinaw yan, tabi, Sir Mox, na tining building na ini. Kompleto na pala. Tulong phase. Kumbaga, tapos naman yung phase 3. At dito na nga, ano man na oras, pwede na ining gamiton ng mga engineering specialist dito sa Ciudad Can Tabaco. So, patrabaho palan po pa yan kan 2022 mananggad, adi. Medyo alay-haloy mananggad. Kaya lang, arba ka na patrabaho, face to face, face by face. Roger. Okay. And kumainin din talagang maliwalas magayon ang disenyo kaya sabi Sir Mox na naunang dito ng building. So mga exterior kaya na mga kumusta? Sa Inda pa yan o sa Ciudad na Can Tabaco? Roger, sa mga sa interior, mga interior na kagamitan sa ano na? Pwedeng sa LGU na iyan. At yan, maihapot naman sa alkalde. Ang manunungod sa bagay na iyan. Uni, nag-abot pa man sana. Alagad pinakaipuhan naman na magduman sa laog. Nagpupuo na sa seremonya kami sa Mau. Sige. At yan na lang. Baka may habol mo dyan. Ihapol tayo ng mga iba pang kahaputan. Manunungod din sa bagay na iyan kami sa Mau. Sige. So yan, dati sa mga initial meeting informasyon na ibahali digdi sa Ciudad Can Tabaco, digdi sa new building, aning legislative building kan Ciudad Can Tabaco. Tommy Criste, kasarog kang Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV.
Okay, sige tabi. Salamat Sir Tony sa dugang na impormasyon gikan dyan sa luwas. O di ngunyan pala so inaugurasyon kang bagong legislative building dyan po sa Siyudad Cantabaco. Dyan iyan sa hampang kang Siga Memorial District Hospital. Yang building bagang yan dyan. So dyan na ma-opisina so poon Vice Mayor, tapos so mga City Councilor, kundi ako nasasala. Bako na sinda duman sa munisipyo, municipal hall, kan syudad. Sigwa naman sinda ki sa diring lugar kung saan sinda mag-opisina. So, tulong eskalon bagayan. And halos kumpleto na databi nagpuon so proyektong iyan kan 2022 phase by phase so patrabaho, and ngunya na 2025 so natapos na. So dahita lang aram tagari nadangog ko dyan na so mga gamit arog kan dyan sa interior, sa mga aircon, sa mga lamisa, sa mga so sa LGU naman iyan. So yan ang aramon takong pagkatapos kining inaugurasyon, talagang magagamit na asin matukaw na o kaya dyan na mag-opisina ining mga legislador kang Siyudad nin Tabaco. Serbisyo asin reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Di kasod maman, igwaman na ginibong blessings and turnover ceremony kang so 25 rescue vehicle dyan man sa Siyudad Cantabaco. So halos kada barangay, igwa na po sindaki mga pig-apod na rescue vehicle. Magagamit ini sa mga emerhensiya kan mga barangay. Hindi, manindo paggamito na personal na pag nag-outing so sa indong pamilya, yung kadaranin daw. Gagamitan po yan sa mga transaksyonez dyan sa barangay, lalo na kung sa mga rarayo na barangay, dako lang tabang yan kung igwaki mga emerhensiya, arog nga kang may maaki, may nagkulog sutulak, dadaraw sa ospital, so at least igwa na sa barangay na magagamit, malulunadan na may daratulo sa pinakaraning hospital. Pag may mga emergency po dyan sa sendong mga lugar. So, 25 unit, rescue vehicle, kasudma man yan. So, ginibong blessings and turnover, dyan man po girare yan sa Siyudad kang Tabaco. Sige. Igwa na lang po kita nin pirana sa nening minuto. Pirana sa minuto? Igwa na lang kita ki 12 minutos bago magalas 8:30. Dali ha. May naipit pa kitang commercial mga tugang. Dango gatabi nindini. Balik eskwela na! Tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukua sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro ka 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa Tiwi na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Sige.
Ayan tabi mga tugang ang 21st apod kayan ang 21st Century Tutorial and Review Center dyan po yan sa RK Building, RK Commercial Building, dyan po yan sa Karangahan Boulevard, Tabaco City. Dyan yan sa may kataning kang King James Enterprises. Para po sa mga beginner, may edad 3 anyos sundo 5 anyos, tabangan sinda o kaya tabangan makanood po ang sa indong mga aki sa pagsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglawag sinda sa kindergarten. So, igwaman po ning elementary, junior high school, asin senior high school, sa saindang basic literacy and numeracy skills, kaiba na databi ang pagpapalo up sa indang oral daw na pagklase, class assignments, research, writing, asin performance skills. So, yaon dyan po ang mga matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro sa 21st Century Tutorial and Review Center. So, hanapon lang sinda dyan sa RK Commercial Building, dyan po yan sa Karangahan Boulevard, Bumbon, Tabaco City, o kaya mag-contact sa sendang CP number 0927-341-9219. Sige, 21st Century Tutorial and Review Center. Ma'am Dang Insisa, good morning tabi, madam. Salamat sa pag-antabay, Ma'am SP Banyas, good morning man tabi sa imo. Sige. O di balik eskwela na, mga tugang. Tarabangan po ang sa indong mga aki. Sa indang pag-adal. Daraho na po nindo dyan sa 21st Century Tutorial and Review Center. Okay, sige. Igwaman sindaki, taraha. Tamay dinagdag padigdi. Pwede igwaman sindaki, kilet review, college entrance exam review, sa math, sa science, English, and abstract. Mathematics, basic mathematics, algebra, trigonometry, basic calculus, business math, and probability and statistics. Okay? So mga malet, igwaman sinakilet review. Diyan sa 21st Century Review and Tutorial Center. Pasyar na sa natabi ka mo dyan. Nganing matabangan po sa indong mga chikiting. Sa indang pag-adal. Yan ang pinaka-importante yun. Congratulations po sa mga nagraduar. Sa Bicol University, Legazpi City. Sige. Congratulations po sa mga magurang. Yan, punpasan na yan. Dakul pang mga agian ang sa indong mga chikiting, kaipuhan pa yan mag-board exam. Pasaran mo na sa board exam. Tapos, ma-apply ki trabaho. Ibata, ngunyan baga, iba ng klaseng, iba na. Iba na bagang pahit ngunyan. Pag ma-apply ka, kaipuhan mo, igwa ka ki, pagkini, puting kabayo. Dahil ka makaka-apod kaya, makakalaog sa trabaho, kundi ka ki bakir. Yan ang realidad tabi kaya. Sige. Sa liwat tabi, ang pakikidumamay kang programang ini sa pamilya Liangco. Si Dr. Floro Liangco dyan sa Banuan kang Malinaw, na maaram na tabi sa ibabaw kang Kinaban. So, i-anunsyarta na sana sa mga masunod na programa kung ano sa mga schedule. Sabi ko na nga saro sa mga dakulang na i-contribute dyan sa Banuan kang Malinaw, saro dyan si Dr. Liangco. Tayo yan ki hospital dyan na dakul man so mga naging mga pasyente sa indang hospital. Iyan ang problema dyan sa Malinaw, wara na ki hospital, wara na si Dr. Liangco.
So kang inot, ang mga pasyente dyan, halos siyaon sa na dyan, nagpapa-confine kay Dr. Liangco. O ngunyan dahil ng hospital dyan. So kay puwan na talagang magpasiring pa sa siga o kaya dyan sa tabako sa mga nagkakahospital na mga taga Malinaw. So saro man si Dr. Liangco sa mga dakulang na i-contribute dyan sa Malinaw, lalo na pag arog ka na Disyembre, siya so nag-decorate dyan in Magayuno na pigpapasyaran sa mga Christmas decor. Iba-iba ang tema kada taon. So, talagang dadayo po yan. Kan sa tuyang mga kababayan para makakudak-kudak man lamang sa sayang mga Christmas decor na taon-taon yan. Kan mga nakaging taon-taon po yan pigigibong ni Dr. Floro Liangco. Diyan po sa Banwaanin Malinaw. Again, condolence po sa pamilya Liangco, asin sa bilog tabing pamilya. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Sa higdaan nakadangog ako, inunin sa runggang sa luba ko katurigan. Mga tugang, iguan na lang po kita ni 3 minutos bago tabi mag 8:30 in the morning. So, digdita naman po muna para mientras na tatapuso na sa tuyang programa ngunyan po daw kita ni Nueves, ano? Pet sa 26 kang Hunyo taon 2025. Sa pangaran ni Sir Tony dyan sa luwa, sa pangaran ni Maestro Nila Tuon, sa pangaran Manindo Gabos, mga parantabay niya to. Siyempre sa ngaran po yan kan sa tuyang mga katuwang sa programa yan dyan permis si Madam Maylin kang MBY Dormitory. Si Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Burse kang Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo kang Malinaw, ABC President Cap Art Abila dyan sa Banwaan kang Malinaw, sa Kapos Bilo Lotto Outlet and dyan po sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha man dyan sa Zone 5 Balading Malinaw. Salamat po mga tugang, mga kabayan, ako po ang sa indong lingkod Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magiribanan hindi po sa programa Serbisyo Asin Ripado. Antabay po kamo chan 10 to 11 naman po sa 107.7 radyo natin Tabaco. So tama sana, param na po muna. Iringat po kita. Adios amigos. Domo arigato. Bye-bye. Si sa kuyang mata binugla. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Si sa kong pagiling pasiling salita. Simon Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob, ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini,
naglalawig an tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging